Puncak Bukik. Sapantun kudo palajang bukik, sabik di awak rumpuik di urang. Baitu bana bacinto rumik, dari muko lapeh ka bulakang. Iyo bedo sabana bedo, akianyo malapeh hao. Iyo rumik sabana rumik, rumik bana den manyabuik. Sapantun kudo palajang bukik, sabik di awak rumpuik di urang. Baitu bana bacinto rumik, dari muko lapeh ka bulakang. Awak pamari pe, Wan. Nah, plastik. Iyo. Tu kandiak, siko kandiak, ko nak kamai-kamai kandiak. Iyo. Siko banyak kini. Iyo. Boleh kurang aia ko. Katua buru, urang buru, katua sabuik ko Yonda mah ko. Oh, kaduo situ di lapang mah, weh, jajak leh. Jam 5 duduak siko nyo kalua mah. Guru nan pirak sampai mari, udah jadi urang jawi. Ah, baru ko lah nyo bawa urang buru siko je kan. Weh, jajak Nabi. Penyepit tu kan, goto suruh sepit tu kan. Minggu tu main lagi anjing lompat dak? Yo, ayo pek kebal tu. Awak mancigok di YouTube lah. Yo. Bukan GB. Kareh ilau nan ketek pulo nan gadang. Assalamualaikum, ambo Mak Bangkeh salalu bergabung basamo dunsanak dalam acara Baburu Sambia Bagurau. Kini kami sadang baburu salek dunsanak, mudah-mudahan ado kajaran bisa mahibur ati dunsanak yang sadang manonton adegan Mak Bangkeh. Dan semoga dunsanak manonton adegan Mak Bangkeh sadang barado dalam keadaan sehat-sehat walafiat sajo lai. Amin, amin ya rabbal alamin. Selamat menyaksikan. Sanak, nampaknyo ado kajaran. Lah mulai ado kajaran. Oh, tu kajaran sanak. Ih, lamak kajaran sampiang ni nah. Ah, iyo sanak, sudah ado kajaran nampaknyo sanak. Mudah-mudahan kajaran tu kamari bisa mahibur ati dunsanak yang sadang nonton adegan Mak Bangkeh. Di ateh ni suaro anjiang. Onde, aluih, aluih, aluih suaro tu. Biaso kamari pai na, Pak? Masih jauah baru dunsanak. Mudah-mudahan kajaran tu kamari. Jaran lamak sanak. Buka anjiang urang ni baru. Kamari dibawonyo sanak. Salah tahan lai, Nabet. Kajaran lapeh kateh tu, kan. Ih, kandiak malinteh sanak. Kandiak malinteh di baruah sanak. Ih, lamak sudah kajaran. Siko lah, dah duduak lai mai. Jauah. Dia siko pincang ni, kek bana ni. Kek paga tu ah. Ah, tu, kek urang tu ah. Bondo, bondo. Ha. Kumbang ni. Hai. Hai, hai, hai. Ha, ha. Hai. Nah, dia. Beng, jan duo dah. Ha, ha, ha. Nampaknyo ado kajaran cak di sinan. Aduh, sabik gadang, sabik gadang. Buka, aduh, kan. Tarik, tarik. Sabik gadang. Buka, buka, buka lah, buka lah. Awak sampai awak tunggu, jan sampai abih. Tarik. Sabik gadang, tarik. Buka, ko kini gadang ko. Tarik. Tarik. Buka lah. Buka. Tarik. Buka, oi, kandiak. Tarik. Kandiak, weh, weh, kandiak, weh, buka anjing, weh. Buka ko. Gadang kandiak siko ha, deh. Nampak siko gadang ha. Deh, lamak sudah. Gadang kandiak. Oh, siko nampak dia, deh. Banyak tu gadang tu. Oh, tu, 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 dia. Oh, dia. Batua, batua! Oi! Padatiak tadi. Mangareseh. Yo. Ih, malinteh sanak. Alo, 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 kuro, oi! Iyo, oi! Elong ka bawah, kuro! Dameh lai. Oh, lapeh baliak. Ah, jadi lamaknyo kaja baitu, cek urang dak? Ditampi bareh, ditampi, ditampi baindang juo, sanang bana ati, sanang mandanga dendang taranak kito, oi lah bagian. Ya, ayo sanak yo. Mako barakhir pulolah acara baburu sambia bagurau pado sore kini. Seandainyo adegan ambo tidak pado tampeknyo, tolong dimaafkan. Dan diakhiri, wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.